Ko taw twb tso tsis nrau na, zaum no cab hlua na. Nej pais kub dua mas tsis nrau. Rau kiag, rau kiag. Mus saib tag kev, kuv los nyuj loj na, nyuj nrau kub. Saib kawg nkaus li. Yeej kho qhov sib nrau zoo saib kawg nkaus, yeej kho qhov no yuav txiv kuv twb muaj cia siab rau ntais kub no na. Koj yuav niam yuav txiv, kuv thiab kub. Kuv thiab kub na. Nyuj txawj ces nyuj txawj no na, yuav niam yuav txiv kuj sawv daws na, zoo saib kawg nkaus na. Heev kawg nkaus na, tus dub no tsis tau ntshai na. Tsis tau ntshai na. Koj rau kuv ib tais, kuv rau koj ib tais na, rau zoo saib kawg nkaus na. Yog koj yuav no cov niam cov txiv kwv tij Hmoob sawv daws tos tos kub hnub no na. Yog tos kub no xwb na, yeej rau qhov zoo saib cov niam cov txiv. Zoo saib kawg nkaus na. Koj nqa kuv ib tes, kuv nqa koj ib tes. Tsim nyog hnub no cov niam cov txiv kwv tij Hmoob sawv daws tos kawg nkaus tos kub no na, yeej kho qhov kwv tij Hmoob cov niam cov txiv tos kawg nkaus na. Rau tus ib tes mas tseem khuam thiab na. Thev na, tes no nyom kiag na. Tus lub yog thev khuam, tab nqe tawv xwb ne, tau kua tsis, nws tsis tais na. Rau mas rau nws tsis tob ne. Nqe tawv xwb. Nws nrau nws nqe tawv xwb os, tsis yog nqe tob. Phim khuav lawm los nyob tus nyuj no, txhob muag na, ob tug ces nrau sawv saib na. Sib haj kawg nkaus xwb na. Sib haj nkaus. Nrau zoo saib tag kev. Rau tus liab tob dua os, tus liab nrau rau tus liab tob dua. Tob dua. Tawm kiag na. Tsis coj nej mus saib thiab qhov rau cas na, tab sis no yog na. Rau rau zoo kawg kiag thiab na, leej koj kuv kuv kub kuv koj ib kub na, nej zoo tso dua na, yeej swb tsis ua cas na. Ob tes tes ntawd.